Ginpatapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga lalabwan pa adton mga achievements o mga nahimo na nga kanganan iya administrasyon. Sumalakat Pangulong Marcos Jr. ha iya uri nga tulo ka tuig an iya administrasyon. Mas papawpayon pa daw niya adton pagpadangat in mga serbisyo ang gobyerno para hanton mga Pilipino. Tao po din ni adton internet connectivity nga pagkainaing ginpapaningkamutan nga maipadangat ha mga gidas area o mga taw-atayaw nga lugar. Tao po gyapon ang napapawpayon ang serbisyohan PhilHealth nga diri ginundanganin mga isyu bahinhan ginahatag nga serbisyo ha mga pasyente. Sumalapak ang BBM, waray nababaydan aton mga pasyente nga nagpapailarumin basic accommodation, pinaagihan zero balance billing o mga outpatients nga nagpa-hospital ha mga DOH hospital sugad man aton covered gihapon aton PhilHealth ha panambalan ha atake ang kasing-kasing cancer ngan iba pa. Hakaluyuhin ni damo naman aton mga diri na uyon o siguna era nga diri daw sakto adton mga ginyakan hanton presidente bahin na nasabi nga serbisyohan PhilHealth tungod damo lagyapon daw aton mga Pilipino o mga pasyente nga nagkukuri para pag-avail ang serbisyo na ahensya nga diri naman daw covered han mao nga sakit sangit dako lagyapon ini nga ginbabaydan ha mga medical bills. Natapos na ang duwa ka adlaw nga drug screening para hantanan nga mga city watchman o tanod ha Calbayog City. Kapartinihan padayon nga commitment han city government han Calbayog nga ipabilin ang drug-free workplace nga masiguro ang standard han public safety. Amao nga drug screening 200 nga mga tanod amo ang nakiusahan aktibidad nga gindumarahan CDRPO drug testing laboratory nga panuyo mapamatud-an ang ira dedikasyon nga maipabilin ang ira pagiging tangkod como frontline guardian sa mga pasidad han mao nga syudad. Apag kay nagin proseso na ato mga resulta ngan magkamay-ada hin kaangayan nga follow-up actions basaran outcomes kaupod na at padayon na suporta para itong mga empleyado pinaagihan available rehabilitation na programs. Nagpainumdum naman ang Department of Health o kung DOH sa sakto nga pag-inuman na medisina kontra han LEPTOSPIROSIS usa nga klaseng sakit nga nakukuha tikang ha tubig baha. Sumalahan DOH diri basta-basta nga uminumhin mga medisina usa nga antibiotic nga ginagamit ko mo proteksyon kontra leptospirosis labi na kun waray reseta han doktor tungod han sayop nga pag-inom hini sugad han sayop liwat nga dosage o timing posible mawarayan himbisa kontra han mikrobyo. Mananglitan matabo ini magiging makurit ang balon bisan ang mga simple nga mga impeksyon. Posible gihapon ini magdurot hin maiya o mas grabe nga pagkakasakit. Sagdonan mga eksperto, magpakonsulta anay ha doktor sa uminom bisan anong klase nga antibiotic ngan diri mag self-medication. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.